Eyo, gua Gavin dan sekarang gua bakal nge-review Switch buatan dari si Gateron, yaitu Gateron Black yang varian KS3X47. Switch ini memiliki top housing yang berwarna opaque atau frosted seperti ini. Dan ini berfungsi untuk mendifusi LED dari PCB keyboard kalian. Bottom housingnya terbuat dari nylon dan stemnya terbuat dari POM. Berbeda dengan si Gateron Yellow yang memiliki berat aktuasinya di sekitaran 50 gram dan bottom outnya di sekitaran 60 gram, si Gateron Black ini memiliki berat aktuasi di sekitaran 60 gram dan bottom outnya di sekitaran 68 gram. Jadi memang sudah jelas Switch ini nggak cocok buat orang-orang yang suka Switch yang ringan-ringan saja. Jika kalian suka yang ringan-ringan saja, gua rekomenin beli si Jowick Reds atau enggak si Gateron Yellow saja. Switch ini memiliki stock typing feel yang agak scratchy. Tapi tenang aja kok, karena masalah scratchy itu bisa diatasi dengan cara melubrikasi si switchnya. Untuk loop yang gua pakai di sini ada Krytox 205G0 untuk di bagian bottom housing dan stemnya, dan Krytox 105G0 untuk di bagian spring atau pairnya. Dan oh boy, Switch ini enak banget kalau udah di loop. Untuk suaranya, daripada gua basa-basi ngejelasin suara Switch kepada kalian, mendingan denger aja deh sound testnya. Jadi kesimpulan yang gue bisa bikin untuk Switch ini adalah Switch ini cocok banget untuk orang-orang yang sedang mencari Switch linear budget yang memiliki typing feel yang berat. Ya jadi segitu review gue ya buat Switch ini. Dan kalau bisa gue rating nih Switch, gue paling rate 7 out of 10 lah. Dan it's been me Gavin, dan see you bye guys.